Эҕэрдэ Сахам сирэ! Студияҕа Георгий Белоусов эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт. Быйыл саха дьоно сүгүрүйэр киһитэ, тойуксут, оһуохай тылын таһарааччы, норуот ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылын бэлиэтиибит. Онон бүгүҥҥү биэриибэр мин ыҥырдым кини кыыһын, СССР уонна РСФСР үөрэҕириитин туйгунун, Саха СССР үтүөлээх учууталын, учууталлар учууталларын уонна гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа ытык киһибитин Варвара Сергеевна Иванова Звереваны. Варвара Сергеевна, ыҥырыыбын судья кэлбиккэр сүрэхпиттэн махтанабын. Эһиэхэ махтал. Дьэ, биир биэн олус диэн үөрэбин, долгуйабын. Бу чахчы даҕаны саха дьоно баарбыт-суохпут диир биир ытык киһибит кыыл уолун оҕотун аа бу көрөн олорорбуттан уонна кинилиин сэһэргэһэн эрэрбиттэн олуһун долгуйабын. Дьэ, баһаалыста Сергей Афанасьевич Зверев туһунан, аҕаҥ туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсээ сырдат эрэ. Биһиги аҕабыт Сергей Афанасьевич Зверев кыыл уола. Кырдьык улахан үйэлэргэ сүгүрүйүллэр киһи. Улахан талаан, талаан арааһа холбоммут киһитэ. Кини саха норуотун фольклорун, төрүт култууратын, ийэ тылын, итэҕэлин барытын иҥэринэн, ол иҥэринэн баран бэйэтин айымньыларынан норуотугар тириэрдибит ыччаттарга үлэлээбит ыччаттары кытары онно тириэрдибит туох да сүҥкэн улахан өҥөлөөх саха норуотугар. Онон ити эн оруобуна сөпкө этэҕин, дьэ сүгүрүйэр киһибит чахчы туох саха саарына диэхпин баҕарабын. Кини буоллаҕына дьаарханнартан төрүттээх. Биһи саамай төрүппүт диэн атах дьаархан диэн киһи үөскээн төрөөн сылдьыбыт эбит. Үс ини биилэр тиийбиттэр арай ол диэки дойдуларга бүлүүһүнньүнэн. Атах дьаархан биһиэхэ тохтоон ыгыаттаннан ол биһиги төрөөбүт сирбитинэн тохтоон олохсуйбут. Оо уонна икки бырааттара атын сиринэн биирэ Ньурбаннан биирэ хоту дойдунан барбыттар. Ити атах дьаархан буоллаҕына Хаҥалас диэкиттэн Дьокуускайтан тиийбитэ диэн буолар. Өссө дии. Ону киниттэн ким дьэ Бөҕө Сиэнэкэ диэн уолу төрөтөр. Бөҕө Сиэнэкэ диэн уол буоллаҕына бэйэтэ Төгүл диэн уолу уонна Күөгэйээнэ диэн кыыһы төрөтөллөр. Ол сиэнэкэ уола уолаттар уоллаах кыыһа күөгэйээнэ буоллаҕына удаҕан үһү бадаҕа эттэххэ уонна уолла тойуктаах үһү ол кыыс уонна кэргэн тахсыбакка оннук сылдьан олохтон барбыт О биһиэхэ буоллаҕына ити иккис кэргэн туна олорун төгүлү күөгэйэнэни уонна Кинилэр ааттарынан сиэнэкэ ити итини кинилэр ааттарынан ааттатылаабыт диэн буолар. Ол курдук дьэ история халҕанан бара турар. Дьэ ити төгүлтэн анны Дьапта ой Онтон диэн Антон Антоновтар Дьапта Онтон диэннэр төрүүллэр. Дьапта Онтонтон буоллаҕына дьэ биһиги эһэбит буолуо оттон кыыл хонооһой төрөөн кэлэр. Кыыл хонооһой биһиги эһэбит Дьапта Онтон уонна Бүргэс Балбаара диэн. Ол мин хос эбэм аата Бүргэс Балбаара диэн эбит. Инньэ гынан дьэ ол Антоновтар эбиттэр кинилэр араспаанньалара. Оннук эбит. Ол Антоновтарын буолла били сүрэхтээһин бириэмэтигэр нууча таҥара үлэһиттэрэ бу кыыл хонооһой уола дииллэр буолла кыыл диэн тылы тутталлар. Чахчы оҕонньор тоҕо оннук ааттаммыт диэтэххэ буоллаҕына кыыл хонооһой ол биһиги эһэбит дьэ хоту дойдун дойдунан Амурунан Красноярскайынан Дьэһиэйинэн бүтүүнү оннук кэрийэ баран хаалбыт эптэ били олоҕун быраҕан баран эмээхсинин олордон баран баран хаалбыт ол иһин кыыл хонооһой диэн ааттаан кэбиспиттэр ол онтон дьиэти Зверев диэн тахсан кэлэр биһиги Зверевтэртэн буллан ити ол биһиги эһэбититтэн икки уол төрөөбүт ол Сергей биһиги аҕабыт улахан уола ол кэнниттэн Киргиэлэй Зверев диэн ити Киргиэлэй Зверевтэн буоллаҕына. Арсен Зверев төрөөн турар. Хэптээһигэхэ манна телевидение өр байар репортер этэ Биһи киэн туттар коллегабыт. Үлэ үлэлэ өр үлэлээбит киһи тойуктаах этэ. Дархан этээччи буолбута Дьокуускайга даҕаны уонна хас улуустарынан кэрийэ сылдьан уонна наһаа үчүгэй куоластаах этэ. Итэмиэ эрдэ олохтон баран хаалбыта. Уонна ото этигирдикчэ төрөппүтүн ууспутун эттэххэ оттон биһиги биһи аҕабыт икки олоххо олорбута диэн ото дьоннор бары билэллэр. Биһиги ийэбит Анастасия Потаповна диэн кини буола Потап Тимофеев уонна Ульяна Васильевна Тимофеева диэннэртэн төрөөбүт эбит 1909 сыллаахха. Хөптө кини үйэтигэр 1903 сыллаахха диэн бэлиэтэнэ сылдьыбыта сыыһа. Ону мин архыыптан дьэ буллум. Ол булбутум 1909 сыллаахха алтынньы сүүрбэ күнүгэр төрөөбүт эбит. Биһиги ийэбит уонна аҕыс алтатыгар сылдьан өлбүтэ. Кини баай хоҕус ыаллар, ол батаактар оҕотох кыыстар эбит. Элбэх оҕо төрүү-төрүү өлө турбут, онтон хобус соҕотох кыыс хаалбыт. Уонна дьоннор ити үһүйээн даҕаны уонна туопсайынан ийэбитин билэбит буоллаҕа ди. Үчүгэй баай мөссүөннээх, бэйэтэ сэбэрэтэ итинник сырдык ыраас, уопсайынан биһигини мэлдьи этэллэр этэ дьоннор бу кыргыттар ийэлэригэр олох майгыннаабаттар. Бу баара кыыс барбах майгынныах курдук эрээри атын дииллэр. Көрөн майгыннатабын. Инньэ дииллэр эпти. Ону Оттон истэбит ийэбит онно кыраһыыбай үһү уонна баай төрүттээх диэн бай батаак кыыһа Мааны Настаака диэн ааттыыллар эбит онно. Мааны Настаака диэн ону дьэ аҕабыт кини кыыһырдаҕына или хайдах бай батаак кыыһа диэн ааттааччы. Ону биһи ыыстыыр диир этибит. Баҕар ыыстыыра буолуо, ол хаҕына кулаахтааһын эҥин диэн баар буоллаҕа диэп диэ. Били байдарын кистииллэр эҥин оччолорго хаайыллаллар, хайыллар репрессия бириэмэтэ гэр буолла иннигэр оҕус. Дьэ онно ол кини инньэ диэтэҕинэ мин кини үөҕэр дутугуйду дии саныыбын. Онтум оруобуна ол дьиҥнээҕинэн этэр эбит оҕонньор эптэ бай батаак кыыһа диэн ааттыыр этэ ийэбитин. Онтон кини дьэ биһиги сэрии сылларыгар 1941 төрдөн алта сылга диэри Ньурбаҕа колхоһунай театр диэн баар этэ, онон артыыстыы баран хаалбыта. Кэлэр буола Ньурба чугас биһигиттэн Сунтаар ыраах. Биһиги Сунтаар хаамай үрэҕин баһыгар, саамай кытыытыгар Ньурба уонна Сунтаар кыраныыссатыгар олоробут эптэ. Онон буоллаан ол Ньурбаҕа барбыт театрга уонна сотору-сотору иһин кэлэр буоллаҕа били оҕолор биһи элбэхпит. Онтон арай биирдэ дьэ этиҥ эппитин курдук доҕор. Онтон кэлэн баран ийэбитигэр уонна эбэбит эбэлээх этибит Ульяна Улыйыта диэн ийэбит ийэтэ. Кырдьаҕас онтун дьэ хара убаастыыр таҕабыт быһыыта. Дьэ ону ыҥыран ылбыт уонна ийэбитин олордубут уонна олорон эрэн этэ эппит. Дьэ, мин айымньыларбын суруйарбар киһи наада буолла. Айымньыларын таах халлааҥҥа көтөллөр, таах хаалаллар. Онон онтубун суруттараары дьэ саҥа кэргэн булуннум. Ньурбаттан Араҥастаахтан диэн ону эппэтэҕэ буолуо, конечно. Буллум диэн ол театрга сылдьан оттон туохтаатаҕа эдэрчэ киһи. Инньэ гынан дьэ оннук буолла хэпте дьэ Эһи бииргэ хаһыаҕатый? Тохтоо, дьэ мин онно тиийэр олоробун. Ийэбит тин аҕабыт 18 сылы быһа олорбуттар бииргэ. Ол олорон 11-дэ төрөөбүт ийэбит. Онтон буоллаҕына түөрт уолаттар. Түөрт уол оҕо кыра саастарыгар олохтон барбыттар. Эрдэ төннүбүттэр оннук эбит. Биһи буоллаҕына хэттэ тыыннаах оҕо хааллыбыт кинер аҕарыгар уонна ийэбит оһоҕостоох хаалла. Ахсыс оҕоннон. Уонна кырдьаҕас эбэбит 10 тыынньаны, 10 киһини хаалларан баран аҕабыт баран хаалла. Дьэ онон норуот ото барытын осуждайдаан эҥиннээн дьэ Сталинскай премия дьиҥинэн түспүт эти Улуу Москва туһунан тойугу эҥин оҥорбутуна хибээстээннэр уонна ти талаанын билэннэр дьэ Сталинскай премия түһэрбиттэрин дьэ ол манна райкомнар дуу, обкомнар дуу сотторон кэбиспиттэр. Оччотооҕуттан туох буолла? Моральнай туох дьананнык. Нравственный өттүнэн, мораль өттүнэн наһаа көрүллэр буолла ди. Куһаҕан киһи диэн буолар буоллаҕа ди. Бу аҕыс оҕону быраҕар кэргэнин уонна кырдьаҕас ийэ кыннын бырахта диэн улаханнык осуждениеҕа сылдьыбыта уонна улаханнык апаалаҕа барбыта диэхпин баҕарабын өссө. Кинини 1938 сылтан саҕалаан ити институт туох тыл уонна литература института институтун фольклор отделын үлэһитэ Саввин Андрей Андреевич диэн киһи 38 сыллаахха баран Сергей Зверев айымньыларын суруйа. Онно дьэ били Институт хадаанньатынан командировкаланан баран онно кини үлэтин кини айаҕыттан бэйэтэ хуруйбат буолла. Оҕонньор ким да хуруйбат, ону баран хуруйбут. Түөрдэн аҕыс страницаҕа хуруллан ол аҕам айымньыларын суруйбута, ол Савин суруйбут эти ол институкка архыыбыгар сытар уонна ат да батыы диэн аты да батыы диэн улахан айымньыта, эмиэ поэмата, эмиэ олоҥхо диэн ааттыыр туох да сүрдээх ити ойууннааһын тиэмэтигэр бүтүннүү ойуун кыырарын көрдөрөн ол эҥин арааһынай таҥаһа эҥинэ кутуруута үөдэнэ дьэ мэнэрийиитэ бүтүннүүтэ онно суруллубут тойугунан бүтүннүү аҕам тойугунан ол эмиэ суруллубута уон страницаҕа сытар эбит ол Савин суруйбута. Уонна итин институт үлэһиттэрэ улахан фольклорга сыһыаннаах улахан учуонайдарбыт бастакы учуонайдар Георгий Митрофанович Васильев, Георгий Боескоров буоланнар дьэ биһаҕабыт айымньытын харахтарын далыгар ылбыттар. Ол ити сурукка хадьыкка бүтүннүү биллэн турар Георгий Митрофанович улаханнык консультаннаабыт Улуу Москва туһунан тойук диэн ити поэманы оҥорорго улаханнык консультаннаан турар. Онтон ол биһаҕабыт аан бастаан Москваҕа 1945 сыллаахха бастакы хака композитор Марк Николаевич Жирков тэрээһининэн уонна ол халайыытынан улахан делегация тиийбит. Саха национальнай театрын музыкальнай репертуарын оҥорор сыаллаах онно көмөлөһүннэрэ консультация ыла хайыы дьонно элбэх дьону илдьибиттэр, онно аҕабытын илдьэ барбыттар. Ол илдьэ барбыттарыгар буллааны Игорь Моисеев ити Советский Союз үҥкүү ансамбле бар дии. Ол Игорь олор буллаҕына аҕабытыттан һеттен күүтүн суруйан ылбыттар. Онно прямо бээтиттэн. Уонна туох эти Московская консерватория акустическай лабораториялаах эбит. Ол онно буола отуччаттан ордук ырыатын тойугун бүтүннүү суруйан ылбыттар. Инньэ гынан хаста элбэх оҕус айымньыта грамм пластинкаҕа ити мелодия диэн баар этэ былыр ити Москваҕа ол мелодиялар суруйан кэбиспиттэрэ дьэҥин араас пластинкаларанан тахсыбыттара. Ону биирдэ өйдүүбүн мин кыра ырыттахпытына аҕабыт Москваттан кэллэ ол уонна буолла маннык төгүрүк төгүрүгү аҕалбыт хайдары саһархай өҥнөөх пластиковый эбит анаһанаатах пластиковый сымнаҕас пластинка онно кини тойуга сарсын сарсын сыарда тэҥинэ онто манта бааллар эбиттэр ону хуруйан бараннар ол киниэ видимо биэрэн ыыппыттар быһыылаах дьэ ону биһиги дьиктиргээн мин олох ханыыбын бу аабык хайдах манна киирэн манна сылдьар баҕайыный диэн итинтэн ыллыырый диэн бочупуоҥҥа холбоон кэбиһэр онто дьэ оҕабыт туойа турар арай дьэ инньэ гынан туох пар киһи хэлиэнньэ бүтүннүүтэ кэлэннэр истэллэр хойуллар дьиктиргииллэр оннук буолан баран ол пластинкабытын биһиги видимо хайдаары гынан иһин көрөөрү иһэ суох буолла алдьаппыппыт эбит буолла сүтэн хаалбыта хайдаары дьэ оннук онон буолла олоҕабыт айымньыта оннук үйэтитиллибитэ эрдэ эрдэттэн үйэтитиллибитэ дьиҥинэн эпте Аны туран буолла кини олох хара былыргыттан, олох өрдөөҕүттэн ол биһиги нэһилиэкпитигэр кини нэһилиэк Хэбиэтин бэристээтэлэбит, өссө бастакы холкуостааһыны кини тэрийбит. Уонна айымньыларыгар барытыгар ити холкуостааһыны хаҥа хэбиэскэй былаас олохтонуутун Улуу Ленин уруйдаабыт, өҥҥүн бүтүннүүтэ олоҕу кытара олох хайдах сайдарынан оннук кини айымньыларын оннук оҥоро турбут сэрии сылларыгар буолла хас да айымньыны хоһооннору тойуктары оҥортолообут сэриигэ сэриигэ аналлаах сэрии тиэмэтигэр аналлаах патриотическай оҕус тыыннаах айымньылары эмиэ оҥортолообут эбит кини инньэ гынан дьэ ол үлэлии сылдьар Ол үлэлии ырыттаҕына дьэ ол кэлэннэр хуруйа сатыыллар сорохтор ону сорохторун дөссө муусураҕаһынан үүртэлиир этэ диэн ити номоххо сылдьар. Онтон дьэ ити Москваҕа сылдьан ол кэлэр, кэлэн баран ол кини онно аан бастаан тиийэн баран дьэ өйө-санаата Впервые көмөлүөккэ олордоҕо дии. Ыркый ойуур быыһыгар ырыа чыычаах кэриэтэ ыллыы сырыттахпына, көтөр аалынан миигин Москваҕа ыҥыраннар, биир да үөрэҕэ суох тайҕаҕа олорор булчут ол оннук оҕонньор цивилизацияттан олох ыраах сиргэ үрэх баһыгар олорор уонна дьэ ол айа сылдьар. Айар, онтукайа таах онно хаалан иһэр эбит быһыыта. Өнө арыт ардыгар ойуурга таххан туойарын били эһэлиэнньэ дэриэбинэ хас сирдэрдэ туран тахсан баран онно ойуурга туойар эбил тыына Туохтаан биһи утуйа сытар буоллахпыт. Онно баран тыаҕа баран туойарын дөссө хорохтор сиилии ханыыллар эбит. Бу Һэргэй кыыл уола туох эрэ буолбут, ойуурга баран туойа турар диэн. Оннук эҥин кэпсэтиилэр бааллар диэн буолар. Москва тиийэн баран туох да санаата көнньүөрэн, өрө көтөн, били айымньы дьэ онно көтөн түһэр төбөтүгэр бу айымньы тэри оҥоруохха наада манна диэн ону дөссө сэһэн баар. Онно Кыһыл болуоссакка баран арай туойа турбут, онно дьоннор мунньустубуттар дьиибэргээннэр бу саха туойа турар. Иннигин баар этэ дии. Баар, ону кинигэлэргэ эҥин суруллубута. Ол туойа турдаҕына милиционер кэлэн тохтотор, эн атын сиргэ баран туой диэн хайаан да тохтоппуттар диэн эми ити бэйэтэ кэпсээбит Москваттан кэлэн баран онно дьэ били олох төлө көтөн таххар быһыылаах били айымньы айах киһи туга хаамай бириэмэтигэр онно били ыксаан туойар эбит эпти ыксаан мин санаабар огурдук уонна валлаа дьэ 1957 сыллаахха ити төрдүөн бес сыллааҕын эттим биэһэн сэттэ сыллаахха иккиһин Москваҕа тиийэр Арааһата били саха тылын литературатын уонна ол онно тиийиэм эмиэ бу буолла бастакы сөп сөп оһуор үҥкүүдэ диэни оҥорон кэбиһэр биһиэҕэбит оһуор үҥкүүтэ буолла бэйэтэ легендалаах. Ону буолла 96 саастаах таҕа уола Ырдьаҥ Дьаакып диэн кини олох учуутала наставнига баар эбит былыргы. Киниттэн тойукка мин үөрэммитим, кини тойугун истэммин үөрэммитим. Кини мин 12 саастаахпар үҥкүү тылыны эт, эн куолаһыҥ наһаа чаҕылхай, тылыҥ наһаа күүстээх, дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэр, онон дьэ туой оһуохайда аҕалаа диэбит. Уонна илиититтэн харбаан ылан олох маннык били эҥээр буолан ол Ырдьаҥ Дьаакыба барсан испит. Ону дьэ ол биһиэхэ эбит эдэр баҕайы киһи 12 саастаах оҕо буоллаҕа ити. Туойан дьэ улахан да улахан түһүлгэни тэрийбит оччолордооҕу бириэмэтээҕи түһүлгэ. Онно онно этэр буоллаа да аҕабыт бу Ырдьаҥ Дьаакып илиибиттэн туппут олох тиҥилэхпэр тиийэн, просто мин онтон санаабытым, что бу ырыа-тойук мин дьолум дуу, соргум да буоларын онно өйдөөбүтүм. Мин онно киһи буоларбын онтон ылбытым диэн дьэкин онно улаханнык махтанар ол бэйэтин наставнигар, учууталыгар. Ким таҕа уола кэпсиир буоллаҕа дии, туох легендата дьикти баҕайы. Онно биһи дойдубутугар Төгүрүөн диэн сиргэ кырдьаҕас ыаллар олорбуттар. Чысхааннаах Дариядан удаҕан уонна кини кэргэнэ Сүүрүк Микиилэй диэн. Олор буолу собус-соҕотох харахтарын дьүккэтэ, сүрэхтэрин чопчута, тиистэрин миилэтэ оһоҕус соҕотох кыраһыабай кыыстара Туос Оһуор диэн кыыс төрөөбүт, үөскээбит. Ол гынан баран оһоллонон өлөн хаалбыт эдэр баҕайы сылдьан, дьэ ону аһыйыы бөҕөнү аһыйаннар, көмөн бараннар, хостотоннор ол оҕонньордоох эмээххин үс сылы быһа бу кыыстарын икки өттүттэн биир өттүттэн уолаттар тоҕус эҥээр уолаттар икки өттүттэн эһэттэҥээр кыргыттар тутуһаннар тураҥнаах ол тугун сыһыытын эргиттэрэн үс сылы быһа ыһыах ыспыттар оһуор үҥкүүтүн үҥкүүлэппиттэр диэн ол Ырдьаҥ Дьаакып кэпсиир буолла аҕабар. Ону аҕам ылан дьэ ол оһуор үҥкүүтүн оҥорон кэбиһэр ити идеятынан бу кыыһы бу кыыһы туохтаан ну үйэтитии үйэтитии курдук бу олохтору урукку олох көстөр онно барыта бу буолла этническэй үҥкүү диэн буолар биһиги хахаларбыт этническэй үҥкүү ити оһуор үҥкүүтэ буолла билиҥҥи ити оҥорор үҥкүүлэрин саамай кинилэр хайысхаллылар онтон хаамай ити оһуор үҥкүүтүнэн салайтаран үҥкүүлэр буола тураллар ол гынан баран мин биири этиэхпин баҕарабын оҥороллор элбэх баҕайы биһи аҕабыт хамсаныылара биһи аҕабыт музыката бүтүннүү онно баар буолан баран бэйэлэрэ оҥорбут курдук биһи аҕабыт ахтыллыбат оттон бу Сергей Зверев бачча сыллаах оҥорбута эҥин эрэ диэн ахтыы хайдах эрэ санабыл баар буолуохтаах буолла сыанабыл кыра оннук суох барыта бэйэлэрэ оҥорбут курдук ол гынан баран ити үҥкүү кэнниттэн туох да сценическэй сахалыы этническэй үҥкүү наһаа сайынна онон биһи аҕабыт улахан итиннэ эмиэ улахан өҥөлөөх үҥкүүнү сайыннарыыга. Оннук боҕо булла. Оттон саха төрүкүтэ улахан үҥкүүтэ уоҕумут киэн этэллэрэ. Оннук. Онон ти оһуор үҥкүүтэ хагаланна диэн этэллэр. Улахан үчүгэй үҥкүү олох суох этэ. Ону дьон барыта билэллэр. Ол кэнниттэн дьэ сайдыы бөҕө барда. Дэлэҕэ даҕаны биһи бастакы президент Михаил Ефимович Николаев барахсан биһи аҕабыт аатыгар үс укааһы таһааран турар. Бастакы укааһа бэйэ 100 сылыгар, аҕабыт 100 сылыгар улахан республика үрдүнэн ыытыллар ыһыах ыспыттара Сунтаар улууһугар. Ол онно Дмитрий быраатым Сергеевич суруйааччы тэрийэр комитет туоҕа чилиэнэ этэ. Туох да элбэхтик үлэлээбит онно кини. Эҥин арааһынай түмэллэри салайар тэрийэргэ уонна айымньыларын дьэ тарҕаппыт Дмитрий Сергеевич аҕата умнуллан эрдэҕинэ кини өрө көтүтэн таһаарбыт аҕатын аатын, аҕатын айымньыларын туох да уонтан таха кинигэн оҥорон кэбистэ Дмитрий Сергеевич. Ити элбэх баай оҕоттон иккис кэргэнитэ сэттэ оҕону төрөппүтэ. Уонна биһиги тол эмиэ сэттэ аҕыс буоллахпыт. Дьэ ити элбэх баай оҕоттон соҕотох Дмитрий Сергеевич аҕатын төһө даҕаны иитиллибэтэҕин, көрүллүбэтэҕин, аһатыллыбатаҕын, үөрэттэрбэтэҕин үрдүнэн дьэ аҕатын улаханнык улуутутан баран олохтон барбыта. Оннук аты мин кинини мин аха өйдүүбүн. Бисээ дьиэтигэр элбэхтик көрөр этим, ону буоллаҕына. Отто кини ити аҕам туһунан аман өстүөн кинигэ то кини таһаардаҕа дии. Уонна Варвара Сергеевна, ити бырааккын сурдьугун хана ахтыбытча, Дмитрий ахтыбытча, эн хаһыс оҕо буолаҕына өччөтүгэр? Мин буоллаҕына ол өлбүттэриҥин аахпаппын. Аан бастакы Атахтарыгар турбут оҕолорго Атахтарыгар аҕам арахсарыгар хаалбыппыт. Мин буоллаҕына төрдүс оҕо буолабын. Төрдүс оҕо буолабын. Мин иннибэр Прокоппай диэн убайбыт баар этэ, онтон Марина диэн кыыс баар этэ, онтон Вера Сергеевна, онтон мин. Мин төрдүспүн. Вера Сергеевна ииттэн аҕа этэ. Ол быыспытыгар үс оҕо өлбүт. Вера Сергеевна ииттэн аҕа этэ. Мииттэн аҕа үс сылынан, Дмитрий Сергеевич мииттэн балыс икки сылынан. Огурдук ити Вера Сергеевна эмиэ өйдүүбүн. Аҕай аһыллаата барда дии. Оннук, оннук. Ону Варвара Сергеевна, эн холобур ичэ оччолорго оҕо буллаҕан, дьону бу аҕаҥ дьонуҥ арахсыбыттарыгар биллэн турар ыарыылаахтык ылыммытыҥ буолуо. Отто бу билигин бу хааскар олороҥун хайдах ханыгыный? Эн аҕаҥ хөпкө гыммыт туу холобур ити кини оттон төрүөттээх чи холобур арахсарын этэҕин арахсарын этэбин отто төрүөттээх курдук ити Дмитрий Сергеевич кинигэтигэр ол туһунан эмиэ суруйан турар туох диэн бу санаата мунтуйбут төһөлөөх айымньыта таах тыалга көппүтэ буолуой төһөлөөх өйө санаата алдьаммыта буолуой биир да киһи кэлэн били кырыыба баҕайы дойду ким да тиийбэт ол иһин буоллаҕына ким да кэлэн кини айымньытын суруйбат туох ол чаларга тиэхиньикэ да суох били хуруйар даҕаны туох да суох эҥин барыта оннук барыта хаалан испит ол иһин дэлэҕэ баран ол тайҕаҕа ыллыы сылдьыат оһо курдук онтон муунтуйан ол айымньыбын суруттарабын диэн матыыптанан араҕан турар хаамай кылаабынай туга причинэтэ онно сытар алта кылаас үөрэхтээх Федора Ивановна ол айымньытын ол ол олороннор тэһин суруйсубута ол кэнниттэн Георгий Митрофановичтаах эҥин чэ Дмитрий Конович Сивцев Суорун омоллоон. Варвара Сергеевна, оттон эн олох оҕордаххыттан үөрэххэ дьоҕурдаах эбиккин, оннооҕор кинигэни ааҕаргын наһаа сөбүлүүр эбиккин, бэл диэтэр оҕо сылдьаҥҥын дьууппаҕын кинигэҕэ атыстаспыт эбиккин дии. Ити эн ахтыыгын аахтахха, уонна оттон эн кэнники оскуола кэннэ дьэ бу Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн баран салгыы үрдэтинэ диэн Ленинградтаах Герцен атынан педагогическай институту бүтэрэн кэлбиккин дьэ. Бүтэрбитим. Аха, уонна нуучча тылын учуутала. Онон ити ахтыыларгын инна ахтапа үксэ нууччалыы тылынан хоруйаҕын. Олох. Аха. Уонна бу билигин истэ олороммун сөҕөбүн хахалыы хайдах курдук үчүгэйдик аҥарарый диэн. Ол төрөөбүт тылым дьиҥинэн биһиги ол ити сэбиэскэй систиэмэҕэ ити коммунистическай партия идеологиятынан биирдэ да нуучалыы, то есть сахалыы хаҥардыбаттар этэ. Биирдэ даҕаны мин лекция бөҕөнү аахпыт, дакылаат бөҕөнү аахпыт киһибин үйэбэр сааспар ити учууталлар идэлэрин үрдэтэр институт диэҥҥэ үйэ чиэппэрин кэриҥэ салайар кадрдар кабинеттарын салайбытым. Онон дьэ ол барыта нуучалыы биирдэ да сахалыы хаҥардыбаттар этэ. Онон барыта тиэрминнэр эҥиннэр тыллар-өстөр барыта нуучалыы баран хаалбыттара. Сахабыт тыла дьэ улаханнык онно эмсэҕэлээбитэ диэхпин баҕарабын. Хөптө мин ол иһин билигин үчүгэй аһар үчүгэйдик сахалыы хаҥарабын диэн санаабаппын эрээри отто хаҥара сатыыбын эпти. Дьэ ити тыл боппуруоһугар тиийиэххэ ити тыл туһунан буолла биһи аҕабыт дьэ ийэтин ийэ тылын тыыннаах тыл олох дьэ этигэр хааныгар иҥэринэн ону бүтүннүү айымньыларыгар көрдөрбүт киһи он кини айымньытыгар даже хуруйан турар оксия оҕолоор номох буолан умнуллубат норуот тыыннаах тыла эн ууга да тимирбэккин эн уокка да сиэммэккин. Килбиэннээх кэрэ бэйэҕэр кир дьэбин сыстыбатын диэн этэн турар хэптиэ. Дьэ ити кини улахан бөлөһүөктүү этиитэ күн бүгүнүөр диэри бара турар диэхпин баҕарабын, билигин тылбыт наһаа элбэхтик сыыһырда. Дьэ, радио комитекка Хүрбэттэн тахса сыл Михаил Петрович Алексеев дапсы барахсан иһирэх тыл диэн биэриини биэрбитин биһиги биһирээн сылдьыбыппыт, туох таһара. Дьэ онно буолла кини бу биһиги аҕабыт сарсын-сарсын сарсыарда диэн тойугун бээтигэр позывной оҥостон, Онон олох аҕалыыр. ыҥырыы былаах курдук илдьэн ол сүүрбэ сылы быһа биһи аҕабыт тойуга онно доргуйа олорбута хепте радионнан. Ити кэлин олус сүтэн хаалбыта, Михаил Петрович барыаҕыттан, видимо, онно тохтообута диэммин толкуйдуубун. Уонна буолла ити сарсын-сарсын сарсыарда диэнин Москва хыанатыттан, Большой театр хыанатыттан эмиэ туойан турар. Биэһин этте сыллаахха литература уонна искусство көрүүтүгэр, Саха сирин көрүүтүгэр онно дьэ правительственный концерт биэрбиттэр. Онно аан бастакыннан концеры аһааччыннан Сергей Зверев буолбут сарсын-сарсын сарсыардатын дьэ каюр буолан таҥастаах уонна табалаах, сыарҕалаах киирэн сыанаҕа оннук толорбутун ити Галина Кривошапка улахан үчүгэй да үчүгэй баҕайы эмиэ ахтыылаах хайдах оннук киирэн кини бу кэнсиэрт Бу вечер, бу көрүү, истии хаамай чыпчаала буолла, бу концеры кини киэргэттэ уонна кини онно туон биэрдэ диэн этэн турардаах ол Галина Кривошапка. Онно, онно туойбут уонна ол ол же концертка биир нүөмэринэн оһуорун үҥкүүтэ эмиэ киирэ сылдьар. Варвара Сергеевна, эһиги ийэҕит Анастасия Потаповна ити холобур кэргэнитин арахсан баран бу хэтте оҕотун бэйэтэ атаҕар туруоран уонна балачча өр олорбут эбитчи. Олорон. Оннук эбитчи. Уонна эн ити хуруйбуккун наһаа талааннаах этэ диэн бу иистэнэрэ билиҥҥинэн норуот маастара да диэххэ сөп диэн этэҕин дии. Билигин мин маннык бэйэм ханаабын этэбин. Үчүгэй баҕайы сыаналаах солконнон, онон-манан тигиллибэт ити туох сахалыы ырбаахыны кэтэллэр. Уонна бары далбар хотун буолан хаалаллар. Мин санаабар ити сэрии кэннинээҕи ыар Ыарахан, аччык дьылларга элбэх баҕайы тулаайах, тулаайаҕыҥ ардаах оҕолору ииппит ийэлэр далбар хотун буолуохтарын сөп курдук мин толкуйдуу сылдьабын эптэ. Итинниктэр мунньан булан республика үрдүнэн оннук дьоннор элбэхтэр биһиги ийэбит эрэ буолбатах. Биһиги ийэбит ол аҕыс кыра кырбас оҕону уонна кырдьаҕас ийэтин иитэлээн, атахпытыгар туруортаан, үөрэхтэтэлээн, туох да сүрдээхий, сүҥкэннээхий бу дьахтар эбит. Саха дьахтара үөрэҕэ суох дьахтар эбит диye. Биһиги бары үөрэхтэниэхпитин баҕаран миигин ол Бүлүүгэ бутомой үрэҕэ туолан турдаҕына болуот оҥосто-оҥосто туоратан Бүлүүгэ ыытар буоллаҕа дии. Грузовой кыра баҕайы сөмөлүөтүнэн көтөн тиийбиппин өйдүүбүн Бүлүүгэ. Оннук кини дьэ биһигини үөрэттэр аһаттаан хайда эрэ гынан киһи буолуохпутун баҕаран эбэбитинээн иккиэн буоланнар дьэ ийэм буоллаҕына били икки ынахтаах этибит. Ол ынах от наада, ол отун охсор ийэбит, эбэбит кыраабыллыыр уонна дьэ ону дьаһайаллар хотонноохтор. Аны туран ийэм былы байдар ыаллар оҕолоро буолла иһин туора көмүстээх, иһин маллаах-халлаах эбит. Онтун уруһутан дьэ сэрии сылыгар Ньурбаҕа барар. Ньурба ырыынагыттан, баһаарыттан били көмүстэрин, иһиттэрин-хомуостарын, киэргэлин эҥинин илдьэн атастаһан, бурдукка атастаан кэлэн биһиэхэ эбэбит хааһы оҥорор. Хааһы убаҕас, эбэбит хааһыта убаҕас, Аана бабушка хааһыта тоҕо хойунуй диэн биһиги акаарычааннар өйдөөбөппүт буоллаҕа дии. Дьэ инник гынан дьэ бу Һэттэ оҕону үөрэттэрэн, һэттэ оҕону киһи оҥорон, ыал оҥорон баран, 86 сааһыгар манна Дьокуускайга биһиэхэ олорон, манна кэлэн олорон биир хостоох квартираны Семен Петрович Данилов барахсан дьэ киниэхэ анаттаран оҥорбутунан олорбута. Биир хостооххо бэйэтэ туһунан олох. Онно биһи баран оттон мин үксүн мин бараммын олорон олорсон ыарыылаан хайаан астмалаах этэ. Онон дьэ өлөөхтөөбүтэ, ону биһиги көмүс уҥуоҕун манна Дьокуускайга көтөхпүппүт оҕолор бары баар этибит, оччолорго элбэх этибит. Ол онон дьэ ийэбитин ити кинигэбитин таһаардахпытына эгин наар ийэбитин саныыбыт. Кини баар буолан биһиги бу киһи буолан сылдьабыт диэн. Оттон аҕабытын биһиги тоҕуруйдуубут, айхаллыыбыт диэтэххэ, кини биһигиэхэ күн сирин көрдөрбүт улуу киһи буоллаҕа дии. Күн сирин көрүү диэн эмиэ улахан эмиэ дьыала хэптиэ. Биһиги кини уоҕа буоллар баҕар олох атын буолуоҕа этибит. Инньэ диэн санаалаахпыт. Уонна Дмитрий Сергеевич дьэ улаханнык аҕатын ону таһынан элбэх-элбэх уонтан тахха кинигэни оҥорон баран олохтон барбыт аҕатыгар. Эн кэпсээҥин киһи олох умсугуйан киһи истэр. Онуоха сөп биир маннык ыйытыылаахпын. Хардыы диэн ааттаах историк баар дии. Бар. Аха, хөп. Кини буоллаҕына хоруйбут мин бу кыыл уолун кыра уолунаан төгүллүүн бииргэ үөрэммитим диэн. Аха. Ону биһиэхэ учууталбыт Варвара Сергеевна этэ диир. Ол аата эн бырааккын үөрэппиккин буолан Чахчы, ити чахчы олох. Пантелеймон Пантелеймонович мин олоҕу үөрэппит оҕом. Билиҥҥэ диэри биһиги сибээспит туох да кытаанах сибээстээхпит. Кинигэбитин консультаным буолар аратардыгар ардыар миин туохтуур. Кинигэбитин бэйэбитигэр сыа-сым курдук тотан-хабан бэлэхтэһэбит. Үөрэнээччим оҕом пионерым буоллаҕа дии. Дьэ мин туспунан ыстатыйа хуруйбута уонна ол документальнай киинэҕэ эмиэ кыттыспыта Пантелеймон Пантелеймонович улахан учуонай. Мин наһаа онон кининнэн киэн туттабын. Төгүлү уонна Күөгэйээнэни уонна Туйаарыма диэн оҕону мин кыра кылаастарга үөрэппитим Түбэй Дьаархан оскуолатыгар училищены бүтэрэн бараммын. Онно түөрт биэс сыл үлэлээн бараммын ол Ленинградка бардаҕым үрдүк үөрэххэ. Онон дьэ ити оҕолору үөрэппитим. Онон үөрэппит оҕолорум сорохторо кирдик учуонай буоллулар. Философ учуонайдаахпын биир Гриша Иванов диэн оҕо баара үчүгэй баайта үөрэммитэ эҥин. Сөп сөп диэти биллэн турар үөрэппит оҕолорун үтүө мааны дьон буолбуттар диэн биһиги билэбит. Оттон дети аймахтаргар төннөр буоллаха уопсайынан ити Сергей Афанасьевич бэйэтин кэнниттэн элбэх иччи таһаалларбыт эбит ити икки кэргэниттэн. Оноттон билсэҕит дуо диэн ити аха уопсайынан сыһыаҥҥыт үчүгэй дуо, доҕордоһоҕут дуо диэн ыйытыах. Оже ити вопрос кытаанах вопрос. Да. Ити вопроска Миитэрэй быраппыт дьэ улаханнык туохтаа сылдьыбыта, холботолуу хатаабыта. Кинигэлэригэр ити оҕолортон көрдөһөн, ыстатыйата хуруйун диэн көрдөһө сатаа хатааҥа биспитэ биир да оҕо хуруйбатаҕа арай ол Илья Зверев диэн кыра бырааппыт баар этэ ити иккис кэргэнтэн. Хоһоонньу тигин булуу. Аха, ол поэт ол. Хаамай эмиэ талааннаах Миитэрэй кини айымньыларын түмэн эмиэ бэйэтин харчытынан Сүрэх алаһата диэн кинигэ таһааран турар быраатыгар сөп Ону дьэ Илья эрэ Ильяны эрэ кытары ол Дмитрий хибээстээхтэр этэ. Уонна ити төгүл эҥин олох туохха да ыһыстыбаттар, туохха да кыттыбаттар. Билигин икки оҕо хаалла эһэтте оҕоттон Түгэл уонна Күөгэйээнэ. Төгүл миэхэ манна биэриибэр кыттыбыта. Аха. Наһаа үчүгүйдүк эмиэ аҕатын туһунан истиҥник иһирэхтик кэпсиир ахтар. Онон эмиэ аҕатын бу аатын үйэтитэргэ өттөн үлэлиир диэн мин өйдүүбүн. Ото дьэ билигин кинилэртэн эрэбил только лишь те үлэлиэхтэрин наада, аҕаларын үйэтитиэхтэрин наада, дальше сайыннарыахтарын наада, үйэтитиинин дальше оннук эдэрдэртэн мин оннук эрэйэбин төгүлтэн особенно хепте. Төгүл Сергеевич тыын отто биһи оттон көннөрү дороба быраһай курдук кэпсэтэбит. Ол так оннук маннык дьэ улаханнык бодоруспаппыт диэххэ наада. Вот оҕурдук оннук буолан хаалбыт. Ону хайдах да гынар кыах суох билигин оҕурдук. Онон чэ туох биһиги то сыдьааннарбыт бааллар. Бааллар. Аха бааллар саяны ылабын мин, например, Наталья Владимировна кини улахан поэтесса, улахан суруйааччы, ааттаах-суоллаах отол Сергей Зверевтэн туох эрэ киниэхэ эмиэ баар диэммин оннук төлкөлүүбүн, оннук билэбин эттэ. Уонна Сандария диэн кыыс баар, Григорьева Александра Михайловна диэн эмиэ ол эмиэ поэтесса туохтаах аймаххыт эбит аймахпыт, олоҥ аймахпыт. Ону таһынан Матвей Петрович Егоров чаамай кырдьаҕас урууларбытыттан ити дьаптам тоннор сиэннэрэ диэхпин баҕарабын. Олортон Матвей Петрович Егоров диэн тойуктаах этэ. Ол Матвей Петрович мин учууталлыырбар олох хэрииттэн кэлбит хэрии бэтэрээнэ этэ хэптиэ. Дьэ кэлэн били пионердарга кэлэн хэрии туһунан кэпсиир эҥинниир дьэ оннук сылдьар этэ. Мин төссө кинилэргэ учууталлыы сылдьан дьуккаах олоро сылдьыбыттаахпын ийэбинээн буолан. Дьиэ уот суоҕа кырыымчыгыттан буолуо, видимо. Сыдьааннар иһин бааллар эптиэ. Уонна оттон этэллэринэн үһүс көлүөнэҕэ туох эрэ биһиги аҕабыт талааны көбөн тахсыа диэх курдук эмиэ кэпсэл баарга дылы. Онуттан олох көрдөрөн иһиэ буоллаҕа ди. Оннук буоллаҕа. Михаил Ефимович иккис укааһа буоллаҕына ити Саха национальнай үҥкүү театрын тэрийии. Ити эмиэ сүрдээх улахан сүҥкэн улахан дьыала эптиэ. Онон билигин ти үҥкүү театры билигин Саха сиригэр визитная карточка курдук аан дойдуга биһиги искусствобытын тарҕата сылдьаллар. Онон биһиги наһаа үөрэбит. Онно аҕабыт аата анаммыта туох да наһаа үчүгэй. Ону таһынан Михаил Ефимович Түбэй Дьаархан оскуолата. Ити мин бүтэрбит уонна үлэлээбит оскуолам, үлэбин саҕалаабыт оскуолам. Уонна биһи Түбэ оскуолата буолла олох. Ол онно биһи аҕабыт аатын иҥэрбитэ. Ити барыта улахан дьыалалар, историяҕа хаалар улахан дьыалалары оҥорон Михаил Ефимович барахсан дьэ иилээн-саҕалаан 100 сылын наһаа үчүгэйдик тэриттэрэн баран өтө онтон ити дальше бара турар. Туохтан наһаа улахан махталлаахпыт биһи аҕабытын үйэтитиигэ уонна дьэ сүгүрүйүү диэн үйэтитии уонна дьэ ол утумнааһын диэн ити проблемалар билигин утумнааһын диэн дьыалата бара турар эптиэ. Дьэ, Варвара Сергеевна, онуттан быйыл бу 2025 сылга оттон Сунтаар ыһыаҕа букаттан эн аҕаҕар Сергей Афанасьевич Зверевка Кыыл Волга ананар бөҕө буоллаҕа дии. Онон дьэ бу ону көрсө бу биһиги харах далыгар биэриигэ кэпсэпиппит олус үчүгэй. Мин наһаа үөрдүм. Өссө да истэ олоруоҕу хомойуох иһин бириэмэбит хааччахтаах, онтон өссө даҕаны киһи истэ олоруо маҕарар. Онуттан биллэн турар, бу биһиги саха чахчы саарына, саха киэн туттуута, саха чулуукан уола, бу Сергей Зверев кыыл уолун олоҕун туһунан киһи отун этэргэ дылы тохтообокко киһи кэпсэтиэн сөп. Өссө да кэпсиэхпит Оннук сөп. буоллаҕа дии. Дии. Онон дьэ өссө даҕаны түгэн көстүө диэн эрэнэн туран бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн ыҥырыыбын кэлэн студияҕа кыттыбыккар исраппиттэн баҕа махтанабын уонна эйиэхэ дьэ үлэҕэр-хамнаскар уонна ситиһиилэри итиэннэ кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Махтал. Махтал. Эһиги бу биһиги аҕабытын дьэ сүгүрүйэн бу маннык ыҥыран бу эфиргэ таһаарбыккытыгар мин бэйэм махтаныахпын баҕарабын. Зверевтэр бары уруулартан, хааннарыттан, сиэннэриттэн, хос сиэннэрин ааттарыттан хаҥара олордоҕум дьоттон. Бу Анастасия Потаповнаттан соҕотох ордо сылдьабын. Бу билигин эптиэ. Угуттук. Сөп барҕа махтал эситөбүл Варвара Сергеевна. Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн хара тылыгар биэриигэ ыалдьыттаата саха чулуукан уола, норуот ырыаһыта, тойуксута, оһуохай этээччитэ Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл уолун кыыһа, СССР уонна РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Саха СССР үтүөлээх учуутала, учууталлар учууталлара, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, Түбэй Дьаархан нэһилиэгин итиэннэ Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо Варвара Сергеевна Иванова Зверева ыалдьыттаата. Болҕомтоҕо иһин махтанабын, аныгы биэриигэ көрсүөххэ диэри.